Malkhung lahar patiwi langma chojaokha Tiprasa khoroksani. Sawi mankha malkhung sago philjagwi patima thaino langma chokha Ranjit Tripura. Nukhung chukyani bagwi buini thanio se samung khlai chajabo Ranjit Tripura, umor 36. Sarikni dambrwi tamani jorao Kolasora Ebenezer School-o samung paiwi Sabrum Monughat Betegao bini nogo kiphil tongmani. Kolasora near Kalapani park ganao sogwi khe driver Sanjit Debnath chuak nwngjakni bagwi malkhung berai speed khlaiwi eba dowi a Kolasora near Kalapani park ganao sarikni bwkhak kirimasingcha khlaiwi malkhung philjagwi thangkha. Abo bai baksa holong twinai mix khlainai machine bo haino philjagwi kwlaiwi thangkha Ranjit Tripurani sago. Sago machine kotorma kwlaima bai patima thaino langma chokha Ranjit Tripura. Yagulo hor bwtharnai brindia rok phai sokphaikha tei khochawi Kolasora sakham nogo twlangjakha. A malkhungo kajak tongo jotoi khorok 17. Aroni bisingo thwikha khoroksa tei khorok 16 belai kheno sak derajak tei khoroktamno hwnkhe Santiri Bazar hangko sakham nogo refer khlai rwjakha. Yagulo thwinai Sanjit Tripurani nok nukhungo koktwma rohorkhe bihik patima thaio phai sokpaiwi bwsaini mang kwthwi nugwi chirik mokra khlai kamnani nangkha. Thwinai Ranjit Tripurani nukhungo bihik khoroksa, bwsa chwla khoroksa, bwsa bwrwi khoroksa tongo. Tabuk nukhungo ansinai kwrwi, bwsa khoroknwi pha kwrwi wngkha, hik sai kwrwi wngkha, chirik mokra khe kablaijak sakham nogo. Malkhung motornai Sanjit Debnath patima thaini kharjak, rutukjak Sabrum Monu Bazarni police. Rai khlai tini accident wnglai ha, kwsa sana. O swkang dro age tipper gari thaya tongo, swkang dro mani o hakhangni ojong hapnai ojong. Bo jaga go? Hanai Kolasora park gate o tolani. Oro bo gari nukho matro gari bo speed tongo, gari speed tongnai pore o gari kisa tul mari ha, yang pho, yang pho wngo. Tarpor bo control phari di oro. Tei gari o kwlai tha. Nok je gari kanai se gari. Tama gari tongmani bo? Ar bo nungjak no kisa. Tama gari tongmani bo? Ha? Tama gari tongmani? Nongo DI Soto Hati de. Soto Hati. Driver ni mung? Driver ni mung le Sanjit Debnath. Sa nok total koijon tongmani sir? Chwng gari dro 17 jon tongo. 17 jon. Kaisuk thwiha, kaisuk deraha? Kaiha pura thwiha, tei oro jaga spot dead. Spot dead ha. Oro bo injured mani. So thwinai le bwrai khlai thwiya ba? Thwinai le bo dere gari bai machine tola kwlai thwiya pura. Gari bai machine tola. No emne tamo samung driver no aste chalai, chalai. Tamo samung khlai? Chwng emne dalai rok samung tang khlai. Mane o borok rok ni public rok ni. Samung le bo jaga tangmani? Samung Ebenezer School ro. Mane nok samung pai nok kiphil? Samung pai chwng nogo thangmani. Nogo thangmani. Lai Kolasora, Kolasora park gate tolani o down ro. O supply kaiha tongo, o ganda. Bo gari bai crossing wngmani? Gari le cross wngjakya, bo se tul mari mani ongo phari di aro kisa chuak tuak nungjak. Chuak nungjak. Driver ni mung tamo? Sanjit Debnath. Para bini? Para le Dinesh Munda para, Charkeswari. No tabok bro, bo hospital soya? Kolasora hospital. Barai kha ta hanung ba? Fire service gari call khlai ha, tei oro ni local borok rok bo help khlai kha, o tola dro je sinjaknai bokno baksa romwi gari to hokle. Nok bo bwswk mas mai samung khlai mani? Chwng to samung khlai mani wng rwna, bosor khlai. Ang to aswk wng sukya, mani bosor kaisa rok wng rw. Bosor kaisa. Alai mani, 17 jon dhorine keha thwiya, aro joto, aro 16 jon joto mane, mane tamani sa ahoto. Ahoto wngkha. Thwinini mung tama? Ranjit Tripura. Bini para? Monchandra para. Bwswk wngna bini boyos? Bini boyos 30 theke 36 o bisingo tongnai. Tabo bo hospital o? Kolasra hospital. কিতা হইছে স্যার, একটু বলুন। আজকে আমরা একটা ইনফরমেশন পাই যে কলাছড়া রামগুয়াতে একটা দুর্ঘটনা হয়। যথারীতি আমরা ঘটনাস্থলে আসি এবং দেখতে পাই যে একটা মালবাহী গাড়ি উল্টে, জানতে পারি যে মালবাহী গাড়ি উল্টে কিছু লোক আহত হয়েছে এবং একজন মারা গেছে। এবং যথারীতি আমরা কলাছড়া হাসপাতালে আসি এবং এসে দেখতে পাই এখানে আনুমানিক 10 থেকে 11 জন লোক ইনজোর্ড হয়েছে, কিছু নর্মাল ইনজুরি হয়েছে। আর একজন মারা গেছে ডিসিজড। ডিসিজডের নাম হচ্ছে রঞ্জিত ত্রিপুরা, বয়স 40, বাবার নাম হচ্ছে মৃত ধনমোহন ত্রিপুরা, বেতাগা, পুরান ভিটা, সাবরুম থানার অন্তর্গত। আপনারা কয়টার দিকে ইনফরমেশন পাইছেন? আমরা আনুমানিক 4টা মতন হবে, 4টা, 4:30টার দিকে হবে। ড্রাইভার অন কই আছে স্যার? আমরা ঘটনাস্থলে এসে গাড়িকে আমরা থানায় নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করছি এবং ড্রাইভারকে আমরা তল্লাশি করছি, ড্রাইভার কোথায় পাওয়া যায়। ড্রাইভার আমরা পলাতক আছে। ড্রাইভার নাম জানে? ড্রাইভারের নাম এখন আমরা পাইনি। Thank you. Madam, কি মানে ঘটনাটা একটু? ঘটনাটা কলাছড়া পার্কের কাছে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে গেল। তো ফায়ার সার্ভিসের লোকজন প্রায় 10 জন রুগী নিয়ে এসছে হাসপাতালে। 10 জনই আহত আর একজন নিহত। নিহত ব্যক্তির নাম রঞ্জিত ত্রিপুরা, বেতাগার নিবাসী। আর বাকি 10 জনের মধ্যে দুজন একটু সিরিয়াস আছে, তো ওদেরকে রেফার করা হবে শান্তিরবাজার হাসপাতালে। অ্যাক্সিডেন্টটা কিভাবে হলো? অ্যাক্সিডেন্টটা কিভাবে হলো ওটা তো ঠিক জানবো না। পুলিশের, ফায়ার সার্ভিসের লোক জানবে, ফায়ার সার্ভিসের লোকজন নিয়ে এসছে। ওরা বললো যে দুইটা গাড়ির মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে, বাকিটা তো মানে ফায়ার সার্ভিস বা পুলিশ ওরা জানবে ঠিক। আপনার কাছে কয়টার দিকে আনছিল? 5টা 2 বা 3 মিনিটের মধ্যে। আহত কতজন? 10 জন। 10 জন। আর মৃত? মৃত একজন। নাম? নাম রঞ্জিত ত্রিপুরা। বয়স? বয়স আনুমানিক 40-45। বাড়ির লোক এখনো আসেনি, তো এই আর কি। Thank you.